Bueno, aquí tenemos a Julián, que es un paciente súper activo en su trabajo y su motivo de consulta era porque tenía una fractura de un diente. Sin embargo, pudimos detectar que tienes... Bruxismo. ¿Y cómo te sientes con eso? Todo el tiempo chasqueando. Eso le ha generado dolor en la cervical, dolor en la espalda y bueno, vino a la consulta y se va con un aparatito de ortopedia. Cuéntanos, ¿cómo se coloca el aparato de ortopedia? ¿Qué te ha parecido este dispositivo? Evita el bruxismo 100%, sobre todo por las noches, cuando uno menos lo puede controlar. A ver, es fácil de colocarse, son unas pistas planas simples, por aquí. ¿Y qué hacemos con esto? Esto lo que nos ayuda es que no hay contacto entre los dientes y deslice las pistas, a diferencia de una férula, que la férula lo que hace es apretar los dientes. Aparte de eso, hacemos que esta articulación, el área del oído, la musculatura, se relaje y de esa forma no siga desgastando la articulación y los dientes. Bueno, vamos a dejar a Julián que esté por 3 meses con este aparato de ortopedia. Le hacemos un control y de esa forma vamos valorando. Ya le hicimos también la reconstrucción del dientito, era muy incisivo, lo cual estéticamente también se comprometía. Y bueno, aquí lo tenemos acá. Bueno, Julián. Muchas gracias por todo. Bueno, chao. Chao.